tabata masha masha impresionante y a nami hopi sentimiento pa loke mi tio a haci e tempo ey. Mi ta masha gradicido cu e a para firme y a duna su bida pa un causa mas grandi. Si, p'esey mi ta masha contento. Den e tempo ey na Hulanda, pasobra mi padushi Dundun a bay Hulanda cu cinco ruman, mi tio Boy, Niki mi tata y tres tianan mas. Mi tata a bisa nos e tempo ey, pasobra e tambe tabata un dje hendenan para pa husticia, pero el a bisa mirando mi mi color di curpa di leu nan ta mira ken mi ta. Anto p'e motibu ei e no a bai den underground, el a el a sirbi army, el a bai den de Limburgse stoottroepen, ku ta army hulandes. Einan el a sirbi komo motorordonnans. El a sirbi den e mesun periodo ku Boy tabata den te ora guera a kaba. Den e forma ei e tambe a duna parti di su bida pa liberashon di loke nos a pasa den dje. Un di e mihó amigunan di Boy tempu di Guera Mundial. Nan tabata huntu den verzet na Hulanda, na Tilburg. Nan a bringa huntu, nan a hiba e, nan a skapa hopi hende nan bida huntu. Desafortunadamente Boy a wòrdu gará, a wòrdu fusilá, pero awe nos tin dia seis, dia seis di novèmber pa rekordá e importansha di loke Boy a hasi den den Guera Mundial huntu ku tur su amigunan i ta bon pa nos para ketu na e dia konmemorativo aki. E seremonia tabata un kos tremendo, ya tur hende a para ketu, nos a tende e levensverhaal di Boy, kosnan, detayesnan ku ami tampoko no tabata sa, pero tabata un dia tremendo, tur hende ta mester ta konsiente di E esfuerso ku nos nos mayornan, nos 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 oudernan a hasi pa nos, pa nos por biba awe den trankilidat i na pas den un mundu trankilo.